hver þeirra kemst hæst upp skíðabrekku hér í Skálafelli. Þriðjudagur stöðu 2. Það komið að loka þættinum. Stjörnurík og hellingur af hugrekki. Það eitthvað skrítið í gangi. Ég svo settum að við munum springa. Mér finnst einhvern veginn rök þetta. Ég held að við skulum koma okkur út. Já. Á fullu gasi, loka þáttur þriðjudag klukkan 20.05. Á fullu gasi, The Big Bang Theory, The Mentalist, Rakes or Girls, stöðtvö, margfalt skemmtilegri.